Bismillahir Rahmanir Rahim. Folana Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli ore. Yián tukkán Border News hoó de uggwá hóbor, agency ekkán hóbor publish goijjé. E hóbor yián publish goijjé de tarik honnúa loi, din honnúa loi. Refugee camp or maze Rohingya ókkole de asé, Rohingyar genocide de, genocide goijjé de hínor 8 bosóror yadgari gorédde din íbar maze Naingan Dhakattú uddá manúic zaiyóre de asé, zibá uggwá dhoóñr meeting goijjé aijja camp or maze, ar Bangladecóttu Professor Doctor Yunus óite loi Bangladecót de asé Take Down Council ókkol ekkán íbar maze uiththé. E tarik íba loiyóre Border News ottu de asé hóbor yián publish goijjé de hoódde. Íbattú ki hoiyé de, Rohingya Bangladecór maze asé de Rohingya refugee camp ottu Rohingya refugee ókkole duniyaire aros gorédde Mog bagir de asé, e Thumiya Naingar fothú dóriyóre. Mog bagir Thumiya Naingar fothú dóriyóre aros gorédde itare aiyé iyó gorá zouk, itare zorimana gorá zouk, Naingan Dhakattú itare action luwa zouk. En hoiyóre aros gorér, Rohingya refugee ókkole en hoódde, yián niccóttu lekédde, Mog bagi ókkolor gaunsa Thumiya Naing óite, Thumiya Naingor lamattú asé de 2 nomborot, mane, Thumiya Naingor lamattú asé de 2 nomboror íba, Doctor Nyutu Aung hoódde ítara adde. Mog bagir zedún Take Down Council ókkol asé, ítarare ze mane action loibálla buliyóre Bangladecór maze asé de Rohingya refugee camp or Rohingya ókkole Augustor 25 tarikor din aijja stand up iya goijjé, hortal goijjé, en hoódde. Hortalor maze demand raikké de, Mog bagi Thumiya Naing óite, Thumiya Naingor lamattú asé de, Doctor Nyutu Aung óite, zedún Take Down Council ókkol asé, itarare action luwa zouk, en hoiyóre, ustad dóriyóre, refugee ókkole e duniyar muúntu hortal goijjé, en hoódde. Aró Mog bagir Thumiya Naingor fothúr maze bóle uri dóri, zuta loi uri dóri, fuainde poster hínor maze fothúr, Thumiya Naingor fothúr uore zuta loi uri dóriyóre duniyar muúntu engori deháiye, mane itarare action luwa zouk. E Mog bagi íne goto giyói de 2024 May macor maze, Thañcú Kang hoódde fara yíanor. Rohingya zubanor maze añáttu fora zagói de Hoiyasuri, Hoiyasuri. Hoiyasurir maze goto giyói de 2024 May macor maze, Rohingya 600ttún aró beci Rohingyar de asé itara kotol am goijjé de etolla, hatta aijja foijjonto kotol am gorát asé e Mog bagi íne. Etolla bóli Thumiya Naingor fothúre théngor tole di, Thumiya Naingor lamattú asé de Doctor Nyutu Aung hoódde ítar óite zedún Take Down Council ókkol asé Mog bagir, hínore action luwa zouk en hoiyóre duniyar muúntu aijja ítara hortal goijjé refugee camp or maze en hoódde. Yián ekkán kúcir hóbor. Yiánolla bóli entezar añí accílam diya. Buijjó né? Ar kintu ítara zin, Rohingyare genocide goijjé de, Rohingyare de asé genocide de hoiyóre de asé ítara ekkán ókkol cámba goijjé, duniyar Naingan Dhakattú manúic giyé, ítarare dukko cúkor hotá ókkol buzáiye, hín de torika mozir hámaha gorí za foredde. Hín goijjé de boro ki, hín yíanolla. Ítarare ki goríbo, Rohingya refugee re ki gorá foribó, mumkin yíanolla. Lekin yián ekkán alek mosola ya. Yián ekkán alek mosola, yiánore de hortal goríyore duniyar muúntu de asé ítara Thumiya Naingar fothúre théngor tole uri dóriyore duniyar muúntu deháiye, action lo bóli hoi, yián óiye de ekkán Rohingyalla bóli ekkán, añí buzí de yián ekkán kamiyabi. Endilla gorí hoó foré, endilla gorí gorá foré de kiyólla Mog bagiye genocide gorí de yíanor maze duniyai zani faillé yó, Mog bagir torfóttu de asé yíanore misá hásá, hé, duniyar maze lekaleki gorédde, yíanore de asé killing kecce goittó saádde, zafaitó saádde, tará zin zulum goijjé Rohingyare, genocide goijjé, kotol am goijjé, sobut táki baade yó, gobá sakki tái baade yó, Mog bagi ókkole de asé, decór bútore asé de Rohingya ókkolore mojbur goríyore, zaga zinor maze de asé Rohingyare genocide goijjé, hínor uore loi zere hín Mog bagi goijjé de no, en hoó baade bola zuri. Kiyólla ítara goijjé de zulum zetómma duniyar muúntu uçí aiccé, óde óde Min Aung Hlaing or dóilla ítarattú case ká foribó, ítarattú duniyar muúntu ICC court ot, ICJ court or maze uçá foribó de tolla, ítara de asé ehón Mog bagittú fet kóñri dóri giyé goi. Buzón né yá? Yíanore cúkaibolla saádde bokto íbar maze zetómma ze Rohingya refugee camp or maze Mog bagir Thumiya Naingar fothúre uri dóri duniyar muúntu de asé sáñda fiya gorér, ítarare action luwa zouk, ítara din tarik hoóiyore Butirongor elakar Hoiyasuri hoódde yíanor maze 600 manúic Rohingya ókkolore mari félaiye. Ítarare ei genocide ar hínore yó mane duniyar torfóttu action luwa zouk. En hoiyóre hortal goijjé de yián ekkán ham óiye duniyar maze. Fura duniyar muúntu, buijjó né mor báiyain? Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore buzíyore, hókkan goríbolla, ziyánor zoriya Rohingya insáf fai, ziyánor zoriya Rohingyar hók hári loi félai de yían Rohingya wafes fa, Rohingyare genocide goijjé de híinor action loi fare de, endilla torika loiyóre ham goríbolla fura Rohingya koumore Allaye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.